الحمد لله الملك الديان الكريم المنان أحمده سبحانه وتعالى ذي الفضل والإنعام جعل الحج إلى بيته أحد أركان الإسلام وأشكره على الخير والإنعام ونتوب إليه من الذنوب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين أما بعد فيا عباد الله أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah sholat Jumat rahimakumullah, mengawali khutbah awal ini, marilah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan jalan melaksanakan semua perintah-perintahnya dan selalu berusaha untuk menjauhi semua larangan-larangannya. Sidang Jumat rahimakumullah, umat Islam di seluruh dunia saat ini sedang berbondong-bondong pergi ke tanah suci untuk menunaikan ibadah haji. Ibadah haji bukan hanya terkait dengan aspek spiritual sebagai pelaksanaan rukun Islam, namun lebih dari itu, ibadah ini memiliki dimensi sosial sebagai simbol ketinggian status seseorang yang telah melaksanakannya. Ibadah haji merupakan rukun Islam kelima. Dari segi sejarah, ibadah haji adalah syariat yang dibawa oleh junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membaharui dan menyambung ajaran Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ibadah haji pertama diwajibkan ke atas umat Islam pada tahun ke-6 Hijrah mengikut haul yang masyhur, yakni dengan turunnya ayat 97 surah Al-Imran yang bermaksud Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mewajibkan manusia mengerjakan ibadah haji dengan mengunjungi Baitullah, yakni bagi orang yang mampu dan kuasa sampai kepadanya. Dan barang siapa yang kufur dan ingkar kewajiban haji itu, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya dan tidak berhajatkan sesuatu pun daripada sekalian makhluk. Sidang Jumat rahimakumullah, pada tahun tersebut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama-sama lebih kurang 1.500 orang telah berangkat ke Makkah untuk menunaikan fardu haji, tetapi gagal mengerjakannya karena telah dihalang oleh kaum Quraisy, sehingga mewujudkan satu perjanjian yang dinamakan perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian itu membuka jalan bagi perkembangan Islam, di mana pada tahun berikutnya, yakni tahun ke-7 Hijrah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan umrah bersama-sama 2.000 orang umat Islam. Pada tahun ke-9 Hijrah, barulah ibadah haji dapat dikerjakan, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengarahkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengetuai 300 orang umat Islam mengerjakan ibadah haji. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menunaikan haji hanya sekali saja semasa hayatnya. Haji itu dinamakan Hajjatul Wada.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berangkat ke Madinatul Munawwarah pada hari Sabtu 25 Zulqa'dah tahun 10 Hijrah bersama istri dan sahabat-sahabatnya seramai lebih 90.000 orang Islam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menyempurnakan amalan-amalan sunat ihram, memakai ihram dan berniat ihram di Zulhulaifah, sekarang yang dikenali dengan nama Bir Ali, 10 km dari Madinah. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai di Makkah pada 4 Zulhijjah, telah mengambil masa 9 hari dalam perjalanan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berangkat ke Mina pada 8 Zulhijjah dan bermalam di situ. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke Arafah untuk berwukuf pada 9 Zulhijjah yang jatuhnya pada hari Jumat dan merayakan hari raya Idul Adha. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyempurnakan semua rukun dan wajib haji hingga 13 Zulhijjah. Dan pada tanggal 14 Zulhijjah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah berangkat meninggalkan Makkah Al-Mukarramah menuju balik ke Madinah Al-Munawwarah. Peristiwa sewaktu haji wada, di waktu wukuf terdapat beberapa peristiwa yang boleh dijadikan pegangan dan panduan umat Islam telah berlaku. Di antaranya ialah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam minum susu di atas onta supaya dilihat oleh orang ramai bahwa hari itu tiada puasa atau tidak sunat berpuasa pada hari wukuf di Arafah. Yang kedua, seorang sahabat jatuh dari binatang tunggangannya lalu mati. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh supaya mayat itu dikafankan dengan 2 kain ihram dan tidak membenarkan kepalanya ditutup atau diwangikan jasad dan kafannya. Sabda baginda Shallallahu Alaihi Wasallam pada ketika itu, sahabat itu akan dibangkitkan pada hari kiamat di dalam keadaan berihram dan bertalbiyah. Dan yang ketiga, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab soalan seorang ahli haji yang bertanya, apakah haji itu? Sabda baginda Shallallahu Alaihi Wasallam, haji itu berhenti di Arafah. Siapa tiba di Arafah sebelum naik fajar 10 Zulhijjah, maka ia telah melaksanakan ibadah haji. Hadirin kaum muslimin sedang Jumat rahimakumullah. Dari sejarah dan peristiwa ringkas itu, cobalah kita teliti betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menyempurnakan haji dengan pengorbanan. Baginda bersama sahabat-sahabat yang berjalan dari Madinah Al-Munawwarah ke Makkah Al-Mukarramah selama 9 hari, berbanding pada saat ini yang mana jamaah haji Indonesia bisa sampai ke tanah suci kurang dari 9 jam dengan menaiki kapal terbang. Demikianlah khutbah singkat ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua, dan mudah-mudahan pada tahun-tahun berikutnya kita bisa melaksanakan ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wad dzikril hakim. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa likafatil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim.